Mae nhw'n gallu, ond dwi ddim yn credu bod nhw'n gallu gwneud e mewn ffordd cynhwys fawr. Mae'n bosib i wneud ynglyn â un mater unigol falle, ond os chi wir yn moyn newid y byd, y ffordd i wneud hynny yw sefyll mewn etholiad i'r cynulliad falle, neu'r Senedd yn Llundain, a'r ffordd i wneud hynny yw ymuno â phlaid wleidyddol sydd yn agosach i'r ffordd chi'n gweld y byd.